If you're sick, stand up right now. There's a new anointing that has just come. Bw'oba mulwadde yimirira, waliwo amafuta amapya gajjiddewo. Omulwadde yimirira. Don't say I'm standing in for someone. It is you who is here. Nga gwe ali wano gwe mulwadde si nti olina gw'okiikiridde. You yourself, you're not well. Nga gwe toli bulungi gwe kennyini. Your life is deteriorating. Obulamu busebengera. With that offering of yours, just touch your heart with the n'ekiweebwayo ekyo teeke ku mutima wano bw'oti. Let the Father cleanse you Leka Taata akulongose from all that is impure. ku ebyo byonna ebitatuukiridde. Let the Father touch you Era akukwateko and take away all the pain. atwale obulumi bwonna. Let the Father touch you Leka Taata akukwateko and revive you. akuzze bujja. Let the Father touch you Leka Taata akukomeko right now kaakano from head to toe, okuva ku magulu, from the head okuva ku mutwe up to the toes. paka ku mavivu, From the head okuva ku mutwe up to the toes, paka ku magulu. and cleanse you Akulongose out of all evil, ku bubi bwonna. and cleanse you Era akulongose out of all ku dirtiness. bukyafu bwonna. Let the Lord cleanse you Leka Mukama akutukuze as I stretch my hand nga bwe ngolola omukono gwange as a prophet. nga nabbi. Through my hand, Okuyita mu mukono gwange let it be an extension of the Holy Spirit. kabeere tuuka kwa Let the Holy Mwoyo Spirit pass through Mutukuvu ayitemu and touch you era akukwateko and heal you. akuwonye. Touch you Akukwateko and heal you. akuwonye. Touch you Akukwateko and heal you. akuwonye. Let the Holy Spirit touch you Leka Mwoyo Mutukuvu akukwateko and heal you. akuwonye. Let the Holy Spirit touch you Mwoyo Mutukuvu akukwateko and heal you. akuwonye. Let him touch you Akukwateko and heal you. akuwonye. Let him touch you Leka akukwateko and heal you. akuwonye. Let him touch you. Leka akukwateko Let him touch you. leka akukwateko Right now. kati Right now. essaawa zino Right now. kaakano Right now. kaakano Right now. kaakano Right now. kati I see sickness is running away from your body. zidduka okuva mu mubiri gwo. Sickness is running away from your Obulwadde body. budduka okuva mu mubiri gwo. Sickness is running away. Obulwadde budduka. Sickness is running away. Obulwadde budduka. Sickness is running away. Endwadde zidduka. Sickness is running away. Obulwadde budduka. Sickness is running away. Endwadde zidduka. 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 Sickness is running away. Obulwadde budduka. It is leaving your home. Buva mu maka go. It is leaving your children. Buva mu baana. It is leaving your village. Buva mu kyalo It is kyammwe. leaving your Era mother. buva ne ku maama It is wo. leaving your Buva father. ne ku taata. It is leaving your Buva ne ku grandmother. jjajja. It is leaving Kyalo. your Buva ne grandfather. ku jjajja. It is leaving your Musajja. grandfather. Buva ne ku jjajja. Your grandmother. Ne jjajja omukazi. In the name of Mu Jesus. linnya erya Yesu. Whether it came from the grave, Obanga byava whether ku it came malaalo. from a Obanga byava workmate, ku mulimu. in the name of Jesus, Mu linnya erya Yesu. let your healing come. Okuwonyezebwako kujje. Let your healing come. Okuwonyezebwako kujje. Let your healing come. Leka okuwonyezebwako Let your kujje. healing Leka come. okuwonako kujje. Let your healing come. Okuwonako Let your kujje. healing come. Okuwonyezebwa Let kujje. it come. Kujje. Let it Leka come. kujje. Let it come. Leka kujje. Let it Leka come. kujje. Let it come. Kujje. Let it come. Kujje. Let the anointing fall on you. Amafuta gakugweko. Let the anointing fall on Leka amafuta you. gakugweko. Let the anointing fall on you Amafuta gakugweko. right now Kaakano. for your healing. For your healing. For Olukuwonyezebwako. your healing. For your healing. For your healing. Olw'okuwonako. For your healing. Olw'okuwona. For your healing. Olw'okuwonyezebwako. For your healing. Olw'okuwonyezebwako. For your healing. Olw'okuwonyezebwako. For your healing. For your healing. For your healing. Olw'okuwonako. For your healing. Olw'okuwonyezebwako. For your healing. Olw'okuwonyezebwa. For your healing. For Olw'okuwonyezebwa. your healing. Olw'okuwonyezebwa.
Something in your blood is coming out. waliwo ekiri mu musaayi ekifuluma There's something in your blood that is mu coming musaayi out right gwo mulimu now. ekirimu nga kifuluma I said right now. kaakano Right now. kaakano kifuluma now. kati Something is coming out of your waliwo bones. ekiva mu magumba Something is coming out of your bones. waliwo ekiva mu magumba go In the name of Jesus. mu linnya erya yesu In the name of Jesus. mu linnya erya yesu In the name of Jesus. mu linnya erya yesu In the name of Jesus. mu linnya erya yesu Hallelujah. amiina